Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Kami bersyukur, tinggi thanks to you, Lord. Kami boleh berada because we are now sebagaimana adanya, as we are, semua karena anugerah Tuhan. All because of your grace. Dan kami sangat bersyukur And we are so grateful to you. kalau pagi ini Because this morning kami dapat beribadah we can worship you, untuk mengingat kembali to remind again di mana Engkau telah mati bagi that kami. you already died for us. Engkau menggenapi You are fulfilled korban Paskah the sacrifice of Passover, sehingga kami bisa keluar so we can get out dari kegelapan dunia ini from this darkness of the world untuk bisa berjalan to walk menuju kehidupan yang to the kekal. eternal life. Kami bersyukur To Tuhan, give thanks to you. terlalu mahal How precious nilai pengorbananmu the value of your yang kami sacrifice tidak dapat that balaskan. we cannot pay back to you. Oleh sebab itu Bapa, That's why, Father, kami datang we come bersyukur, to give thanks, menyembahmu, to worship you, memuji to Engkau, glorify your name, karena kami tahu because we know anugerah the terbesar grace of God kami diselamatkan. that we saved by you. Oleh sebab itu Tuhan, That's why, Lord, sebentar pagi ini this morning kami mau buka we hati want to open our heart untuk mendengar firman-Mu. to hear again your word. Biar firman-Mu Let your word beri kekuatan give baru, us new strength, memampukan kami give us an able untuk bertahan to stand firm sampai kedatangan-Mu. until your second coming. Oleh sebab itu Bapa, That's why, Father, urapi kami anointing us dimanapun kami berada, wherever we are now, jangkau hidup kami, touch all the life dan tolong and kami help us, Lord, supaya lewat firman-Mu so through your word kami betul-betul we are really mengerti kehendak understand Tuhan. your will. Pakai hamba-Mu Use your servant menjadi saluran to berkah be your tools to bless people, untuk menyampaikan to preach the firman. word of God. Dan kami berdoa And we are praying mematahkan and we put out kuasa-kuasa the kegelapan power of the darkness yang mau mengganggu that one try to yang mau distract us, mencuri to steal perhatian kami our attention kepada to Tuhan. your word. Dan kami yakin And we believe Kristus ada di tengah-tengah Christ is kami. in our midst, Kami siap untuk and we are mendengar ready to hear dalam nama in Tuhan the name Yesus, of Jesus Christ, Gembala yang baik, our good shepherd, Kepala gereja the head kami, of the church, mempelai pria our sorga, heavenly bridegroom. kami mengucap syukur We are give thanks to you. dan berdoa. We are praying to you. Bersama kita Together katakan, we say, amin. Amen, Amen. Silakan duduk. Have a seat, please. Saudara-saudaraku yang kekasih, My beloved brothers and sisters, saya mengucapkan selamat Paskah. I want to greet us, have a blessed Passover to us. Salam sejahtera buat kita sekalian Peace be ya. with you all the time. Dan saya juga mengucapkan salam persekutuan And also I kita want to greet us with our greetings. Philadelphia, Philadelphia, brotherhood kasih love, persaudaraan. brotherhood love. Kami percaya And we believe seluruh jemaat Tuhan all the church members, dimanapun berada wherever you are now, pada pagi ini, this morning, kiranya may Kristus kepala Christ, the head of the church, tetap memperhatikan kita, always take care of you, tetap ada di tengah-tengah kita always in our midst, untuk memberkati kita to bless us dan menjaga kita and to protect us dalam segala in keadaan. every situation. Kita berada dalam suasana Paskah. And we are today now in the Passover, Saya percaya and we believe Kristus Tuhan Christ our God tidak pernah meninggalkan kita. never abandon us. Dia ingin selalu bersama He dengan kita. always want to be with Dia us. ingin memperdulikan He kita want to take care of us dalam segala keadaan in hidup kita. every our situations of Oleh life. sebab itu saudara-saudara, That's why, my brothers and sisters, saya percaya I believe bahwa hari ini that today merupakan momen penting is a special moment for us, bagi gereja for Tuhan the church of God, untuk semakin memahami to be more understand betapa dahsyatnya how korban Kristus. great is the Jesus sacrifice. Dalam suasana Paskah In ini this Passover situation, kita diingatkan kembali God is remind us bahwa Paskah that Passover adalah berbicara hari raya. is talk about
a great day. Hari raya yang sangat penting It's a special great day for us. dalam perjalanan umat Tuhan. Also in the journey of Israel people. Itulah hari raya Paskah. It's the Passover day. Sebenarnya ada 7 hari raya, Actually, there's a 7 great day for, tapi ada 3 hari raya but besar there are 3 main great days yang dilakukan oleh umat Tuhan that people of God must celebrate dalam perjanjian lama. in the Old Testament. Yang pertama hari The raya first one Paskah, is the Passover day, yang kedua hari raya ke-50, and the 50 days itulah hari raya is the Pentakosta, Pentecostal day, dan hari raya yang ketiga, and the third day hari raya Pondok Daun. is the day of David. Di mana umat Tuhan harus mengumpulkan segala hasil panen Where at that day the people of the harvest day, untuk dibawa masuk ke dalam lumbungnya And yang Tuhan sudah to bring sediakan. to the place that God already prepared. Jadi 3 hari raya ini So this third day, the merupakan suatu nubuatan is prophesied yang harus digenapi that must be dalam fulfilled kedatangan Tuhan kali yang kedua, in the second coming of Jesus Christ. puncaknya And the top one, gereja Tuhan Church of God, masuk dalam suasana pesta. must be enter the celebration day. Dan tentu pada pagi ini And this morning kita berbicara Paskah, we are talking about Passover. hari raya Paskah The Passover day merupakan satu berkat khusus, is a special bless for us. dan Tuhan menetapkan hari raya Paskah And God already decided this Passover day. tepat sebelum menjatuhkan tulah yang ke-10. Actually is the day before God will send the 10 plagues to the Egypt people. Tulah yang ke-10 The 10 plagues itu berbicara tentang kematian, is talk about the death. kematian anak-anak The sulung. death of the firstborn child. Tapi sebelum itu terjadi, But before that happened, umat Tuhan people of God harus berada dalam suasana Paskah. must be in the Passover celebration. Sebab Paskah Because Passover merupakan berkat terpenting bagi is umat the Tuhan. most important blessings to His people. Karena melalui korban Paskah, Because through the sacrifice of Passover, umat Tuhan dilepaskan people of God will set free dengan tanda darah, with the blood, the mark of blood, darah anak domba, the blood of the lamb, darah Paskah, the blood of Passover. melalui Paskah, So through Passover, melalui kematian Yesus through Kristus, the death of Jesus Christ, Tuhan ingin melakukan sesuatu, God want to do something. yaitu berbicara tentang keselamatan. Actually, it's talk about the salvation. Mesir adalah melambangkan negeri kematian. Egypt is talk about the death of the country. Hari Raya Paskah melambangkan keselamatan melalui darah So anak domba. Passover is talk about the salvation through the blood. Itu sebabnya ini harus dilaksanakan So it must be celebrated sebagai hari raya. as a special day. Khusus dalam kitab Imamat, Special in the book of Leviticus. Imamat pasal 23 Leviticus chapter 23, ayat 4 sampai 5. verse 4 and 5. Inilah hari-hari raya yang telah ditetapkan Tuhan. These are the set feasts of the Lord, Hari-hari pertemuan kudus even holy convocations, yang harus kamu maklumkan which you shall proclaim masing-masing pada waktu yang tetap. in their appointed seasons. Ayat 5. Verse 5. Dalam bulan yang pertama, In the first month, pada tanggal 14 bulan itu, on the 14th day of the month, ada hari senja, in the evening, ada Paskah bagi Tuhan. is the Lord's Passover. Paskah adalah ketetapan yang Tuhan buat. So Passover is something that already decided by God. Waktunya telah ditentukan So oleh Tuhan. God already appointed the time. Dan kalau berbicara tentang Paskah, And if we talk about Passover, ini adalah hal yang utama yang harus dirayakan. this is
is one of the special important thing that need to be celebrated. Ini menjadi bulan pertama So this has become the first month pada tiap-tiap tahun. in every years. Itu sebabnya tahun baru Actually, the New Year's bagi umat Tuhan for the people of God dimulai dari is Paskah. start from Passover. Paskah adalah merupakan awal permulaan. So Passover is the beginning to start. Umat Tuhan dilepaskan. People of God will be set free. Umat Tuhan dibebaskan People of God will be get out dari kematian from the dead untuk dibawa masuk to bring enter dalam perjalanan in a journey menuju kepada to kehidupan. the life. Oleh sebab itu berbicara Paskah That's why if we talk about Passover, adalah berbicara tentang festa. it's talk about the feast, the celebration, Pesta kelepasan. the feast of delivery. Itu sebabnya Rasul Paulus berkata That's why Apostle Paul said dalam 1 Korintus in 1 Corinthians, pasal yang kelima chapter 5, ayat 8. verse 8. Karena itu marilah kita berpesta bukan dengan ragi yang lama, bukan pula dengan ragi keburukan dan kejahatan, tetapi dengan roti yang tidak beragi, yaitu kemurnian dan kebenaran. Therefore let us keep the feast, not with the old yeast, neither with the yeast of malice and wickedness, but with the unleavened bread of sincerity and truth. Dan inti yang harus dipestakan And the main thing that we need to take the feast, dalam ayat 7, verse 7. buanglah ragi yang lama itu, supaya kamu menjadi adonan yang baru, sebab kamu memang tidak beragi, sebab anak domba Paskah kita juga telah disembelih, yaitu Kristus. Put out the old yeast, that you may be a new lump, even as you are unleavened. For indeed, Christ our Passover has been sacrificed for us. Kenapa ada suasana pesta? Why there is a celebration? Yang pertama di sini, The number one here, karena anak domba Paskah kita telah disembelih. because our Passover has been sacrificed for us. Berarti kalau berbicara Paskah So if we talk Passover, adalah berbicara tentang kematian, let's talk about the death, tentang korban. about the sacrifice. Yesus adalah anak domba Paskah Jesus is the sacrifice lamb yang telah disembelih, that already killed, yang telah mati di kayu that salib, already died on the cross, adalah untuk menebus dosa is manusia. to redeem the human sins. Inilah awal permulaan. And this is the beginning. Itu sebabnya dikatakan That's why it talk, supaya kamu menjadi adonan yang baru, you will be a new lump, kehidupan baru a new life. dimulai It starts dari kehidupan kita when our life menerima korban Kristus. receive the sacrifice of Jesus. Oleh sebab itu, That's why sebelum kita masuk melihat kematian, before we see to enter to see the death, Tuhan ingin memberikan kepada kita God want to give us pengharapan yang besar the big hope yang ada di dalam Kristus, that is in Jesus, anak domba the Paskah Son, the Lamb of Passover yang telah disembelih. has been sacrificed. Yesus telah mati, Jesus already died, dan itu digambarkan and it pictures dalam kitab Keluaran in the book of Exodus, pasal 12, Exodus chapter 12. merupakan apa yang Tuhan sudah nubuatkan. This is what God prophesied before. Dari ayat yang pertama, In the first one, first one, semua itu adalah menunjukkan is talk about bahwa apa yang diperbuat oleh Tuhan what God did adalah penggenapan dari firman is to Tuhan. fulfill His word. Dari mulai ayat 1 sebenarnya, In first one, start from first ini one. tentang perayaan Paskah. This is about the Passover feast. Ayat 1, First one. berfirmanlah Tuhan kepada Musa dan Harun di tanah Mesir. The Lord spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt. Bulan ini akan menjadi permulaan segala bulan bagimu. This month shall be the beginning of months. Itu akan menjadi bulan pertama bagimu tiap-tiap It tahun. shall be the first month of the year to you. Ayat 3,
Verse 3. Katakanlah kepada segenap jemaat Israel, Speak to all the congregations of Israel, pada tanggal 10 bulan ini, saying, on the 10th day of this month, diambillah oleh masing-masing seekor anak domba, they shall take to them every man a lamb, menurut kaum keluarga, according to their father's houses, seekor anak domba, a lamb untuk tiap-tiap for rumah a tangga. household. Saudara-saudara My yang brothers and terkasih, sisters, tentang Paskah about Passover, yang ada dalam kitab Keluaran you can 12 see ini in the book of Exodus chapter 12, adalah berbicara tentang nubuatan, it's talk about the prophecy tentang Yesus Kristus about Jesus Christ. yang menjadi anak domba Paskah, Jesus become the lamb of Passover yang harus diambil setiap that keluarga. must took by the family. Kenapa begitu penting? Why it's very important? Paskah bagi umat So Tuhan, Passover for the people of God, karena berbicara tentang Paskah, if talk about Passover, ini adalah berbicara tentang korban Kristus. it's talk about the sacrifice of Jesus. Korban Kristuslah The sacrifice of Jesus yang membuat saya dan saudara that can make you and me diterima accept menjadi jemaat Tuhan. become the people of God. Maka dikatakan di sini, Let's say here, katakanlah kepada segenap jemaah Israel. speak to all the congregations of Israel. Umat Tuhan mulai diakui menjadi jemaat So congregation, the people of God is received as the congregation setelah berbicara tentang Paskah. when they receive the Passover. Tidak heran It's not surprise us kalau kita juga diterima menjadi jemaat if God receive us the congregations of God. setelah Tuhan Yesus rela When Jesus giving himself mati untuk kita, die for us. setelah Tuhan Yesus rela When Jesus already give himself untuk memberikan dirinya to give him his life dengan darahnya yang mahal, by his, so God will receive us menjadi anak-anak Tuhan. as the children of God. Itu diterangkan di dalam Kisah Rasul pasal yang ke-20 We can see in the book of Acts chapter 20, ayat 28. Acts 20:28. Karena itu jagalah dirimu dan jagalah seluruh kawanan, karena kamulah yang ditetapkan Roh Kudus menjadi penilik untuk menggembalakan jemaat Allah yang diperolehnya dengan darah anaknya sendiri. Watch out for yourself and to all the flock in which the Holy Spirit has made you overseers, to shepherd the church of God which he purchased with his own blood. Kita disebut jemaat Tuhan So God called us his congregation, his church, karena diperoleh dengan darah anak. because he received us with his own blood. Kata jemaat muncul So the first time the word congregations comes setelah ada pengorbanan dengan darah yang mahal. when there is a sacrifice with the blood. Dan kalau saudara melihat Keluaran 12, And we can see again in the Exodus chapter 12, ada berkali-kali firman Tuhan mengatakan many times the word of God said, umat Tuhan adalah jemaat Tuhan the congregations of God, karena telah ditebus dengan because darahnya. already redeemed by his own blood. Ini penggenapan dari nubuat firman. This is the fulfillment of the prophesy of the word of God. Kalau kita berbicara tentang Keluaran 12, If we talk about Exodus chapter 12, ada 3 poin penting yang saya mau sampaikan. 3 important main things that I want to preach. Yang pertama Number 1, adalah semua yang dinubuatkan firman Tuhan ini all that already prophesied by the word of God digenapkan di dalam Yesus will Kristus. be fulfilled in Jesus Christ himself. Jadi lebih dulu dinubuatkan, So first is a prophesied, lebih dulu digambarkan first is a picture, bagaimana model penebus itu, how the model of redemption, bagaimana yang dilakukan oleh sang penebus what the redeemers will do agar manusia ini dapat keluar so man can get out dari Mesir, from Egypt, dari daerah from the area, kematian, the area of death, untuk masuk to enter ke negeri to the country, yang menjadi harapan. to the land of hope.
bagi umat Tuhan. for his people. Oleh sebab itu, That is why sebelum umat Tuhan before the people of God mengambil anak domba Paskah, took the Passover lamb, lebih dulu diterangkan it's taught to them bahwa anak domba Paskah itu that the lamb of Passover adalah penggenapan dari firman Tuhan. is the fulfillment of the word of God. Yesus anak domba Paskah. Jesus is the lamb of Passover. Oleh sebab itu, That is why yang harus digenapkan. what is it to be fulfilled? Kalau kita belajar kitab Keluaran 12 If we learn from the Exodus chapter 12 ayat 5, verse 5 now, anak domba itu harus jantan your lamb shall be male dan juga tidak bercela, without blemish, berumur setahun. a year old. Kamu boleh ambil domba atau kambing. You shall take it from the sheep or from the goats. Ini adalah menunjukkan It's talk about bahwa Tuhan Yesus Kristus that Jesus Christ adalah is betul-betul anak laki-laki. really a male. Yesus adalah anak laki-laki. Jesus is a male. Itu sebabnya Yesus digambarkan juga mempelai laki-laki That's surga. why Jesus is our heavenly bridegroom. Jadi Yesus yang menjadi korban penghapus dosa itu. So Jesus as a sacrifice to forgive our sin, Itu telah dinubuatkan it's already prophesied dalam firman in the Tuhan. word of God Dia tidak bercela. without blemish. Itu sebabnya Tuhan Yesus harus diperiksa. That's why Jesus must be checked Ketika dia sebelum dibawa ke kayu salib, before he go to the cross. dia harus diperiksa He must be checked first oleh 4 orang. with 4 people, Dan 4 orang itu and this 4 person menyatakan declare bahwa Yesus tidak bersalah. that Jesus is not guilty. Dia sebenarnya tidak layak untuk dihukum mati. Actually, he not deserve to be punished to death. Dari mulai Hanas From Hamas sampai Pilatus until Pilate, tidak menemukan kesalahan. they cannot see any mistake. Ada 4 orang. 4 persons. Kalau saudara periksa dalam If Alkitab, you check in your Bible, mereka tidak menemukan they cannot found ada kesalahan pada Yesus there is a Kristus. mistake, even one single mistake in Jesus Christ. Itu sebenarnya menggambarkan It's talk about bahwa anak domba that the Paskah lamb of the Passover tidak bercela, without blemish, benar-benar sempurna, really perfect, benar-benar tidak bersalah. not guilty. Ini sudah dinubuatkan It's already prophesied dalam kitab Keluaran in the book of pasal Exodus 12 ini. chapter 12. Saudara-saudaraku yang kekasih, My beloved brothers and sisters, kalau Yesus pun diperiksa if Jesus himself is checked soal kehidupannya, about his life, maka juga gereja Tuhan so church of God yang bersekutu dengan Tuhan have unity with God, satu kali akan diperiksa, one day must be checked, satu kali akan diukur. one day must be a test. Dan Alkitab mencatat And the Bible said dalam perjalanan rohani kita our spiritual journey, banyak saksi many witnesses yang memperhatikan kita. is seeing our life. Saking banyaknya It's too many of them. kita tidak bisa bersembunyi We cannot hide from them karena semua because menyaksikan. all of them see your life. Kalau kita tidak benar, If we are unrighteous, dunia bisa the menyaksikannya. world also can see us. Seperti Yesus It's Kristus like Jesus Christ ketika dia dibawa ke when he pengadilan, was bring to the court. tidak satu pun No one dari 4 orang itu from these 4 persons yang bersaksi testified bahwa Yesus bersalah. that Jesus is guilty. Tetapi Alkitab But mencatat the Bible said justru because of that, walaupun dia tidak bersalah, without mistake, seluruh bangsa Israel, all the Israel people, orang the Yahudi Jewish people, berteriak, they are shout, menyatakan, they say, salibkan dia, crucify him, salibkan dia, crucify him, dia yang tidak he is bersalah, without blemish, disalibkan crucify, supaya kita yang so berdosa
menanggung. We are the one who to be punished. Tadi malam saya sudah sampaikan. Yesterday evening I already talked about this. Dia minum cawan itu. He drink the cup, Cawan murka the Tuhan. cup of God's anger. Semua ditimpakannya Is kepada put kita. on us actually. Yang seharusnya kita yang akan mengalaminya. We are the one to be punished. Tapi Yesus Kristus Jesus Christ menjadi pengantara, is the one who replaces us. menjadi mewakili He is kita. the one who take all this. Dialah yang menampung He semua. take all this in Him. Segala hukuman, Every punishment, segala cawan murka every cup of God's anger, ditimpakan kepada put Dia, on Him. sehingga melalui So through kematiannya the death of Jesus, saya dan saudara diberi me and kesempatan you, we have the opportunity to believe, hidup to believe, karena Dia mau mati untuk because you have kita. to die for us. Tadi malam saya tekankan itu. Yesterday evening I talked about this. Sebenarnya cawan murka itu Actually, the cup of God's word diperuntukkan untuk kita, is for us. diperuntukkan untuk orang fasik, Is for the wicked people. diperuntukkan kepada orang-orang yang tidak mau takut akan Is the Tuhan. people who not be afraid of God. Dan cawan murka itu And the cup of God's word, akan berkelanjutan it will be continuous dari perjanjian from lama the Old Testament sampai kitab Wahyu. until the book of Revelation. Pada puncaknya And in the end, dalam kitab Wahyu in the book of Revelation, pasal 14, in the chapter 14, cawan murka itu the cup of God's word betul-betul ditumpahkan really pour out kepada kehidupan to the manusia life of humans. yang tidak sungguh-sungguh They are menyembah not Tuhan, really worship God. yang menerima tanda They binatang, receive the mark of beast. yang menyembah They antikris. worship the Antichrist. Itu akan kena cawan They will murka. receive the cup of God's anger. Tapi Tuhan Yesus But Jesus Christ, sudah menampung semua He already took all this di dalam dirinya. in Him. Pada awalnya Dia berkata, In the beginning, He said, kalau mau, impossible, kalau engkau inginkan, impossible. kerinduanku Tuhan, My desire, kerinduanku Bapa, my desire, Father, nyalakanlah cawan ini dari let hadapanku. this cup pass away from me. Tapi bukan kehendakku, But nevertheless, not my tapi will, kehendakmu lah yang not my menjadi. desire, but your desire. Kalau bisa, If can, jangan aku mati please, I don't want to die. menanggung semua ini. I die for all these things. Tetapi Bapa telah menetapkan Father already decided Yesus harus that mati. Jesus must die. Dalam Injil Yohanes pasal 12, In the Gospel of John chapter 12, kematian Yesus the Kristus death of Jesus Christ untuk mempermuliakan is Bapa, to glorify His Father. karena Bapa membuktikan Because Father proved Dia Himself. mengasihi He jemaat, loved His people. Dia mengasihi manusia, God loved the people. agar tidak seorang pun So binasa. none of the people will Yesus perish. rela meminum cawan itu. Jesus is ready to drink all this cup. Dia minum He semua drank this cup. murka Tuhan. God's word. Dia tampung He semua. take all Itu this. sebabnya Dia diremukkan karena dosa. Jesus is crushed in the Dia cross. hancur karena He dosa. broke because of the sin. Dan jalan yang mendatangkan The keselamatan one that give the salvation ditimpakan kepada put Yesus. on Him. Yesuslah yang menjadi korban Jesus is the sacrifice. agar manusia dapat So diselamatkan. human can be saved by God. Saya mau tekankan I want to emphasize this time. poin yang pertama. The first point, Apa yang dilakukan Tuhan Yesus what Jesus did adalah menggenapi apa yang Tuhan firman. is to fulfill the word of God. Dia tidak bercelah. He is without blemish. Ayat yang ke-6 Keluaran 12, Exodus chapter 12 verse 6 now. kamu harus mengurungnya And you shall sampai keep it pada hari yang ke-14 until the 14th day bulan ini. on the same month. Lalu seluruh jemaat Israel And the whole assembly yang berkumpul of the congregation of Israel harus menyembelinya pada waktu tertentu. shall kill it at evening. Ini nubuatan yang harus digenapi. And also it is also the prophesied that will be fulfilled. Tidak heran, It's not surprise. seluruh jemaat Israel All the congregations of Israel, berkumpul they are gathered together harus menyembelihnya and they shall kill it
pada waktu senja. at evening. Seluruh orang Yahudi All the Jewish people, berteriak they are shout dan berkata, and they said, salibkan dia, crucified him, salibkan. crucified him. Jadi yang menentukan So the one who determined Yesus tersalib that Jesus must be crucified, bukan orang luar, not other people, tapi umatnya sendiri. but his own people. Ini menggenapi apa yang dinubuatkan. And it's also fulfilled the prophecy. Seluruh Israel All the Israel congregation harus menyembelihnya must so kill it pada waktu senja. at evening, Senja, sore hari. evening time. Itu menunjukkan, It's talk about, itu sebabnya Yesus mati, that's why Jesus died, benar-benar mati really died pada sore hari. in the evening time. Ini semua menggenapkan apa yang difirmankan. It's fulfilled all what is prophesied in the word of God. Tidak ada yang dikerjakan Tuhan God never words something di luar penggenapan firman. out of fulfillment of his word. Bahkan dia ditangkap pada tanggal 10. Even his catch in the 14th day. Ayat 3 berkata, Verse 3 said, katakanlah kepada segenap jemaat Israel, speak to all the congregations of Israel. pada tanggal 10 bulan ini, On the 10th day of this month, tanggal 10, the 10th day, angka 10 actually the 10th, the number of 10th angka hukum Tuhan. is the numbers of God punishment. Tuhan Yesus Jesus Christ adalah harus menggenapi is must fulfilled hukum Taurat. the law. Karena untuk itu dia datang, Because of that he came to this world untuk menggenapi hukum to Taurat. fulfill the law. Karena apa? Why? Yesus mati harus sesuai dengan apa yang difirmankan. Because Jesus must die according what the word of God. Matius pasal yang kelima, Matthew chapter 5 ayat 17. verse 15. Janganlah kamu menyangka bahwa aku datang untuk meniadakan hukum Taurat atau kitab para nabi. Aku datang bukan untuk meniadakannya, melainkan untuk menggenapinya. Matthew chapter 5 verse 17. Do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Ini adalah penggenapan firman. So this is the fulfillment of the word of God. Ditangkap pada tanggal 10, He was catch in the 10th day, nanti disembelih pada tanggal 14. but killed in the 14th day. Ini satu nubuatan So this is a prophecy bahwa Tuhan Yesus Kristus that Jesus Christ, memang datang yes, he came untuk menggenapi to fulfill hukum Taurat. the law. Dan juga And also ini menunjukkan it shows to us bahwa 4 hari 4 days Tuhan Yesus Jesus sebagai korban Paskah as the Passover sacrifice yang sudah disediakan that already provide untuk dikorbankan, to be sacrificed, disembelih tanggal 14. killed in the 14th day. Ini menunjukkan It shows to us bahwa anak domba Paskah that the Passover lamb dipersiapkan, prepare, betul-betul dipersiapkan, really prepare well, dikurung is in lock selama 4 hari. 4 days. Disitulah dia diperiksa, He's checking there. apakah dia cacat, Is he blemish or not? apakah dia layak Is untuk he worthy dikorbankan. to be sacrificed or not? Betul-betul diperiksa, Really check out. dan ketika betul-betul sudah siap, When he really ready for it, pada tanggal 14 in the 14th day, dia harus disembelih. he must be killed. Ini adalah nubuatan So firman. this is the prophecy of the word of God. Dalam peta zaman In the time, the map of the time, juga ini menunjukkan it's talk about bahwa Tuhan juga God also telah dipersiapkan prepared jauh sebelumnya. far away Setelah manusia jatuh dalam dosa, after man fall down
sin, maka then Yesus Kristus Jesus Christ telah dipersiapkan prepared by God untuk menjadi korban. to be the sacrifice. Itu sebabnya That's why satu hari one day sama dengan 1000 tahun. same like 1,000 years. 1000 tahun 1,000 years sama dengan satu hari. same with one day. Untuk apa, saudara? For what, my brothers and sisters? Untuk menggenapi To fulfill apa yang difirmankan Tuhan. what God's word is. Oleh sebab itu, saudara, That's why, brothers and sisters, sebelum before Yesus mati di kayu salib, Jesus died on the cross, ada satu nubuat. there is a prophesy also. Dia ditangkap tanggal 10, He catch on the 10th day. dikurung sampai tanggal He was 14. locked until the 14th day. Itu berbicara 4 hari, It talk about 4 days, 4000 tahun 4,000 years setelah manusia jatuh dalam after dosa. man fall down into sin. Bapa sudah menyediakan Fathers prepare anak domba the Paskah Passover lamb untuk sebagai penghapus dosa, to cleanse the sins of the world. agar manusia So man mendapat keselamatan receive the salvation melalui kematian Yesus through the Kristus. death of Jesus Christ. Jadi tidak mendadak, saudara. So it's never suddenly happening like that. Kalau kita belajar peta zaman, If we learn from the map of time, kita akan mengerti itu. we can understand this very clear. Mata kita makin The terbuka our eyes will be opened untuk melihat to see betapa how great apa yang dikerjakan Tuhan what God's doing now. itu merupakan nubuatan. It's a prophesy. Dan saya mau tekankan, And I want to emphasize this time. dalam Paskah, In Passover time, poin yang pertama the first one yang harus saudara percaya, that we must believe together, bahwa Tuhan Yesus that Kristus Jesus Christ adalah menggenapkan is to fulfill apa yang dinubuatkan what is firman. prophesied by the word of God. Aku datang I came bukan untuk meniadakan hukum not Taurat, to destroy the law, melainkan untuk but menggenapinya. to fulfill it. Oleh sebab itu, That's why firman Tuhan tidak mungkin berubah. God's words never change. Dalam ayat 18, Matius 5 ayat 18, Matthew 5:18. karena aku berkata kepadamu, For truly I tell you, sesungguhnya selama belum lenyap langit dan bumi, until heaven and earth pass away, satu iota atau satu titik pun not the smallest letter tidak akan ditiadakan dari hukum Taurat or part a letter will disappear from the law sebelum semuanya terjadi. until all things are accomplished. Takkan berubah. Never change. Tuhan Yesuslah Jesus himself yang menggenapinya. fulfill it. Itu nyata sekali It's really happened ketika Paskah. when the Passover time. Apa yang dinubuatkan oleh Tuhan What prophesied by God in the word of God merupakan berkat khusus is a special blessings untuk semua manusia di for muka bumi, all the human being in this world. supaya manusia menyadari So man can understand adalah apa yang dikerjakan Tuhan what God's word, what God's did adalah penggenapan firman. is the fulfillment of the word himself. Poin yang kedua, Now is the second one, bahwa Tuhan Yesus that Jesus Christ adalah disediakan is prepared untuk dimakan. to be eaten. Dalam Paskah, In Passover, bahwa daging Paskah itu that the meat of the Passover harus dimakan. must be eaten. Keluaran 12 Exodus chapter 12, ayat 8. verse 8 now. Dagingnya harus dimakan. They shall eat the flesh Mereka pada malam itu in that night. yang dipanggang, mereka harus makan dengan roti yang tidak beragi Roasted with fire and unleavened bread. beserta sayur pahit. They shall eat it with bitter herbs. Poin yang kedua So the second point, adalah apa yang dimakan pada Paskah. that what we eat in the Passover time, Di sini jelas sekali. it's very clear. Yang pertama adalah makan daging. They shall eat the flesh.
Yang kedua, makan dengan roti yang tidak berleaven. and with unleavened bread. Dan yang ketiga, sayur pahit. And the third one is the bitter herbs. Ini yang dimakan pada This Paskah. is what we eat at the Passover time. Ketika kita bersekutu When we have unity, dengan Tuhan, fellowship with God, dengan korban Paskah with the lamb, the Passover sacrifice. yang harus menjadi makanan kita. What we should eat that time Pertama adalah korban Paskah is the Passover meat, the flesh of Passover. Oleh sebab itu, That's why Injil Yohanes berkata, in the Gospel of John, pasal yang ke-6, Gospel of John, chapter 6, dari mulai ayat 53. verse 53. Maka Yesus berkata kepada mereka, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu. Jesus therefore said to them, Truly I tell you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you don't have life in yourself. Dari sini jelas kita So dapat it's very clear in this word, satu pengertian. our understanding. Jikalau kamu tidak makan daging anak manusia Unless you eat the flesh of the Son of dan Man minum darahnya, and drink his blood, kamu tidak mempunyai hidup di you dalam dirimu. don't have life in yourself. Persekutuan dengan daging, So the fellowship with the flesh, dengan darah Yesus, with the blood of Jesus, inilah yang memberikan kehidupan bagi kita. is the one who gives life to us. Oleh sebab itu kalau berbicara That's Paskah, why if we talk about Passover, yang kita makan what we eat menentukan nasib is kita. very important for our life. Kalau kita betul-betul menjadikan daging Yesus, If we truly make the meat of Jesus, itulah firman, is the word of God. firman yang menjadi The manusia, word become flesh. firman yang menjadi daging. The word become meat. Itulah kehidupan kita. Our life. Kita bisa bertahan, We can stand firm. kita bisa kuat, We can strength. kita bisa lalui We semua. can pass all these things. Kalau di dalam diri kita If I ask, firman itu menjadi the daging, word become flesh. makanan yang paling The utama, most important meat, makanan yang menyelamatkan the kita meat that save us, adalah berbicara tentang firman. is talk about the word of Itulah God. dagingnya Tuhan, That's the meat of God. itulah tubuhnya That's the Tuhan. body of God. Persekutuan dengan tubuh So the Yesus, fellowship with the body of Christ, persekutuan dengan darah the Yesus, fellowship with the blood of Jesus. inilah kehidupan kita. This is our life. Ayat 54 berkata, Verse 54 says, Sekarang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. He who eats my flesh and drinks my blood has everlasting life, and I will raise him up at the last day. Barang siapa Day. kalau saudara mau mengalami kuasa kebangkitan, If you want to receive the power of resurrection, kuasa kemenangan, the power of victory, rahasianya the secret is ketika saudara when you makan dagingnya Tuhan. eat the flesh of God. Itu pada saat Paskah, At the Passover time, daging Paskah, the flesh of Passover, daging anak domba the Paskah meat of the lamb of Passover harus dimakan must be eaten oleh seluruh umat Tuhan. to all the congregations of God. Ayat 55 berkata, Verse 55, sebab dagingku for my flesh adalah benar-benar makanan, is food indeed, dan darahku and my blood adalah benar-benar is minum. drink indeed. Apa tujuannya? What is the purpose? Ayat 56, 56, barang siapa makan dagingku he who eats my flesh dan minum darahku, and drinks my blood ia tinggal di dalam aku, lives in me, dan aku di dalam. and I in him. Dengan makan dagingnya Tuhan, By eat the flesh of God, dengan minum darahnya Tuhan, by drinks the blood of God,
kita memiliki persekutuan dengan We have the fellowship with God. kita tinggal di dalam We live in Him. Tuhan tinggal di dalam And kita. God lives in us. Kita menyatu dengan Tuhan We become one with God dengan makanan dan minuman yang by what we eat and what we drink. saya mau tekankan I want to emphasize pada Paskah ini, in this Passover time menyatulah dengan to Tuhan. be one with your God. Jadikan firman Tuhan Make the word of God menjadi daging. become the meat. Ketika saudara menjadikan firman Tuhan When you menjadi daging, make the word of God become your meat, saudara akan sama seperti and Yesus. you will become same with Jesus. Tidak ada yang dapat menggoncangkan iman. No one can second your faith. Tidak akan ada yang bisa merontokkan iman. Nothing can destroy your faith. Tuhan pasti ada di dalam saudara. God really lives in you. Dimanapun saudara berada, Wherever you are now, segala situasi whatever your situation, mungkin membatasi gerak kita, maybe everything is limited tapi persekutuan kita dengan but Tuhan our fellowship with God tidak terpisahkan. never will be separated. Bahkan Tuhan berjanji, Even God give His promise. ketika kita makan dagingnya When Tuhan, we eat God's flesh, minum darahnya Tuhan, when we drink His blood, kita dalam Tuhan, we lives in Him, Tuhan dalam kita. and God lives in us. Tuhan yang besar itu The great God tidak dapat dibatasi cannot be limited oleh situasi by any situation, apapun. whatever the Dan situation. ini yang kita perlukan, This is what we need memiliki persekutuan dengan to Tuhan. have the fellowship with God. Inilah kunci kemenangan This is the kita. key of our victory, Bahkan kita dibangkitkan. and God will rise up Ada akhir zaman. in the last days. Kalaupun ada yang mati, Maybe we can die, ada kebangkitan there is a resurrection bagi orang yang telah memiliki for the one who already have persekutuan dengan the Yesus Kristus fellowship with Jesus. yang tidak boleh terpisahkan. It cannot be separated anymore. Kita harus menyatu dengan Tuhan. We must be one with God. Ketika kita menyatu dengan Tuhan, When we are in one unity with Him, inilah sumber kekuatan this kita. is the source of our power. Dalam Paskah ini, In this Passover time, Tuhan menawarkan God is suatu provide nubuatan as a prophesy yang harus that must be dimakan eat oleh umat Tuhan by His people adalah is makan dagingnya Paskah. the flesh, the meat of Passover. Dan kehidupan yang seperti ini And this kind of life yang sangat Tuhan dambakan that God's really desire for us menjadi bagian kita. as our part. Karena disinilah That because in this letak kehidupan kita our life will mendapatkan penghiburan dari Tuhan. have God's protection. Coba kita lihat Yohanes 6 ayat 35. John chapter 6 verse 35 now, 35. Kata Yesus kepada mereka, Jesus said to them, Akulah roti hidup. I am the bread of life. Barang siapa datang kepadaku, He who comes to me ia tidak akan lapar will lagi. not be hungry. Dan barang siapa percaya And he who kepadaku, believes in me, ia tidak akan haus lagi. he will never be thirsty. Inilah janji Tuhan. This is God's promise for Kalau us. kita menyatu dengan If we Tuhan, were one with God, makan makanan we eat the food yang Tuhan sediakan, that God provide, kita tidak akan lapar lagi. we will never be hungry anymore. Kita tidak akan haus We lagi. will be never thirsty anymore. Oleh sebab itu, That's why, brothers and sisters, ditawarkan kepada kita it's given to us. yang pertama, Number one, daging Paskah. the meat of Passover. Ini yang harus kita makan. We must eat this meat. Yang kedua, Second one, roti yang tidak beragi. the bread, the unleavened bread. Roti yang tidak beragi Unleavened bread adalah berbicara firman yang is murni, talk about the pure word of God, pengajaran yang murni. the pure teaching of word. Tidak ada ragi di There is dalamnya. no unleavened there. Dari mulai ragi dosa, From the leaven of sin, ragi keburukan, the leaven of darkness, baik ragi kepalsuan, other false leaven, tidak ada di dalamnya. none in that. Firman yang betul-betul murni, The pure word of God. itulah yang kita butuhkan. This is what we need. Pada Paskah ini, In this Passover time, kalau saudara menyatu if we become dengan one firman yang murni, to the pure word of God, saya yakin I believe
saudara akan bisa bertahan You can be stand firm dalam menghadapi to situasi ini. face all these situations. Dan yang ketiga, And the third one, sayur pahit. bitter what? Harus makan sayur We pahit. must eat the bitter herbs. Kenapa perlu sayur pahit? Why? Why need to eat the bitter herbs? Ini menunjukkan betapa pahitnya kehidupan di It's Mesir. talk about how bitter the lives of man is. Supaya umat Tuhan tidak pernah lupa So men of God, people of God will be never forget penderitaan that the sufferings karena perbudakan, because of the slavery, karena perhambaan dosa, because of the slavery of sin. itu sesuatu yang sangat mengerikan. It's a very terrible. Dan juga sayur pahit And the bitter herbs, adalah berbicara it's talk about kita siap sedia we always be ready menderita to be suffer dalam mengikut Tuhan. to follow Jesus. Ketika kita bersekutu dengan When we Tuhan, have fellowship with Him, ada harga yang harus kita there bayar. is a price that we need to pay. Itu sebabnya sayur pahit That's why the bitter herbs, itu juga berbicara penderitaan it's talk about the suffering yang jangan pernah kita lupakan. that we should not be forget. Dan juga penderitaan That suffering, karena mengikut Tuhan because we follow God, adalah harga yang harus kita is the bayar. price that we need to pay Sebagai together. bukti As the proof kita mengikut Tuhan, that we follow God, sebagai bukti as the proof kita murid-murid we Tuhan, are disciples of God. sama dengan daging itu harus dibakar. Same like the meat must be burned. Ketika kita bersekutu dengan Tuhan When we have fellowship with God, untuk keselamatan kita, our salvation, kita juga harus bersedia we must be willingly bersekutu to have fellowship bagaikan dengan api, with the fire, bagaikan dibakar, like burning, bagaikan diuji, like test. bagaikan siap It's like ready untuk menderita to be suffered. karena perjalanan kita Our journey menuju sorga. to heaven. Jadi poin yang kedua, So the second point, apa yang kita makan what we eat dalam Paskah, in this Passover, apa yang dimakan umat Tuhan what the people of God eat dalam Paskah in Passover adalah menunjukkan is talk about apa yang harus kita miliki. what we should have. Kita harus bersekutu We must have the fellowship dengan Yesus sendiri, with Jesus Himself, dengan firman yang murni, with the pure Word of God, dengan penderitaan with the sufferings yang diwakili that represent sayur pahit. by the bitter herbs. Banyak orang ingin ikut Tuhan Many people want to follow God hanya dalam waktu senang. in a good time only. Tapi bagaimana di waktu But susah? how about in the bad time? Bagaimana di waktu-waktu yang sangat-sangat berada dalam penderitaan? How about when you are in the sufferings time? Apakah kita masih tetap setia Are you still faithful to your God, memiliki persekutuan to have fellowship with God in your suffers time? ketika datang When penderitaan there is a suffering, dan penderitaan and that suffering zaman akhir in these last days adalah penderitaan yang tidak terelakkan. is the sufferings that we must face together. Rasul Paulus memberikan gambaran Apostle Paul said about this, bagaikan seorang perempuan it's like a woman yang mengalami sakit bersalin. have a birth pain. Penderitaan The sufferings harus dialami must be received oleh gereja by the Tuhan. church of God. Tapi intinya But the point di is, balik penderitaan behind the akan sufferings, lahir sesuatu there is burns, yang baru, a new one, yang menyenangkan, a happy yang one, menghiburkan. I want to make you happy and Itulah yang bliss. kita butuhkan. This is what we need. Di balik penderitaan kita Behind sekarang our sufferings nowadays, ada kemuliaan, there is a glory, ada berkat besar. there is a great blessing. Saya sangat percaya I believe di balik peristiwa ini, behind everything that di happened, balik hal yang menakutkan behind the ini, scary things, Tuhan sudah siapkan God already prepared kemenangan the kita, victory for us, kemuliaan kita. glory for Dan di us. balik semua And ini, behind all these Tuhan things, ganti God will dengan replace sukacita, with the joy, dengan with the sorak-sorai. rejoice. Kristus memberikan God give to us kemenangan the bagi kita, victory for us, berkat bagi kita. blessing for us. Sebab Tuhan menyediakannya, Because God already provided, seperti Tuhan menyediakan as like God kepada provided umat to Tuhan these people yang mau berjalan that want to walk masuk kanan, to
Apa yang kita makan What we eat menentukan. is important for Kalau us. saudara makan If you eat yaitu daging Paskah, the meat of Passover, makan roti yang tidak beragi, you will eat the unleavened bread makan sayur fahim. and you eat the bitter herbs. Ini yang dinyatakan And this is what dalam kitab Keluaran. in the book of Exodus chapter Bahkan 12, di dalam kitab Bilangan pun and also in the book of Numbers, pasal 9 ayat 11. Numbers chapter 9 verse Ayat 11. 11. Pada bulan yang kedua, pada hari yang ke-14, pada waktu senja, haruslah orang-orang itu merayakannya beserta roti yang tidak beragi dan sayur pahit. Haruslah mereka memakannya. In the second month, on the 14th day at the evening, they shall keep it. They shall eat it with unleavened bread and bitter herbs. Harus memakannya. They should eat Bukan saja daging Paskah, not only the Passover meat, bukan saja roti yang tidak beragi, not only the unleavened bread, tapi sayur pahit. bitter herbs also. Siap menderita. We must be ready for suffering. Harus menderita. Must be suffer. Kekristenan tidak boleh lepas dari The penderitaan. Christianity cannot turn back from suffering. Mengikut Tuhan tidak boleh lepas dari penderitaan. Follow Jesus. We must be ready Kalau to be saudara ikut sufferers. Tuhan, If you follow God, saudara harus menyangkal diri you must deny yourself dan memikul salib. and take your cross. Itu tandanya This is the proof kekristenanmu benar. that your Christianity is right. Ada di dalamnya penderitaan. There is sufferings in that. Ada harga yang harus kita There bayar. is a price need to be paid. Setan si penipulah Satan, the deceivers, yang seringkali always try menawarkan to give to us supaya tidak ada penderitaan. so there is no sufferings in us. Semua serba instan. Everything will be in instant. Itu yang ditawarkan oleh This is setan. what Satan want to give. Semua serba hebat. Everything will be great. Itu pernah ditawarkan kepada And Yesus Satan brought a gift to Jesus. supaya Yesus mengubah So Jesus will change. batu menjadi The roti. stone become bread. Tapi Yesus tidak mau. But no, Jesus don't want to do Manusia that. hidup bukan dari Because roti saja, man live not from the bread only, melainkan dari firman yang keluar but also from the word of dari God mulut Tuhan. that come from the mouth of God. Pencobaan yang kedua, The second temptation, setan juga membawa Yesus Satan bring Jesus untuk menunjukkan kehebatan, to show his greatness, menjatuhkan diri to pull down dari himself hubungan bait suci. from the top of the roof Dan of the setan temple. berkata, And Satan said, ada malaikat there's an malaikat angel will take you, yang akan menatang will engkau. take you. Yesus tidak mau menunjukkan kehebatan. Jesus don't want to show his greatness. Bukan itu tujuan Yesus datang ke The dunia. purpose of Jesus not for that. Dia bukan hanya ingin menampilkan He kehebatan, didn't want to show his greatness. tapi kedatangan Yesus ke But the dunia coming of Jesus to this world untuk mati, is to die, untuk menderita, is to be suffered. agar saya dan So saudara for you and me, dapat diselamatkan. will be saved by him. Bagi Tuhan untuk menunjukkan kehebatan terlalu mudah. For God to show his greatness is very easy. Apa saja Tuhan bisa lakukan. God can do everything. Tuhan mampu God is able mengubah to segala change keadaan. everything in Tapi situation. tidak mau. But God want to do that. Tuhan tidak mau. God don't want to do that. Karena bukan itu tujuan Because pekerjaannya. this is not the purpose of his work. Tujuan pekerjaan The Tuhan purpose of his work menyelamatkan, is to save, memberi hidup, is to give life, tapi supaya kita bersekutu dengan Tuhan. so we can have fellowship with him. Ada harga yang harus There is kita a bayar. price we need to pay. Penderitaan, Suffering, salib, cross. Ini waktunya gereja Tuhan This is the time for the church of God. harus semakin memahami salib Tuhan, Must understand more clear about the memahami cross. hal yang harus kita bayar. We must understand about the Di pain dalam price Tuhan. in God. Harus ada penderitaan There is suffering. yang menjadi makanan kita. Our food. Kita harus menyatu dengan penderitaan We Kristus. must be one with Jesus' sufferings. Bukankah itu kerinduan Paulus? This is what Apostle Paul Dia desires. ingin bersekutu He want to be unity, dengan penderitaan Tuhan, fellowship with the sufferings of God. supaya juga dia mendapat So kesempatan also he have the opportunity memiliki to kebangkitan have the resurrection bersama dengan Tuhan. together with God. Oleh sebab itu saudara, That's why my brothers and sisters, Tuhan
adalah Tuhan yang hidup. God is a living God. Kalaupun dia bawa saudara kepada kependeritaan, Even God bring you to the sufferings. bukan karena Tuhan tidak sanggup menolong. Not because God is not able to help you. No. Tuhan terlalu mudah menolong saudara. It's easy for God to help you. Tuhan terlalu mudah memberkati It's saudara. easy for God to bless you. Tapi inti berkat But the point of the bukan blessing ada pada hal yang lain. is not only for the physical Tapi things, inti berkat, but the point of the blessing. apakah engkau mendapatkan Are you receiving yang tidak dapat binasa, the eternal one, yang tidak dapat layu, the everlasting one, yang tidak dapat cemar, the undestroyed yang one tersimpan di sorga? that is kept in the heaven? Itulah berkat That's rohani. the spiritual blessing. Itulah berkat kekal. This is the everlasting blessing. Dan untuk mendapatkan To itu, receive all these things, ada harga yang harus kita there is bayar. a price need to pay. Harus Must makan roti yang tidak beragi. eat the unleavened bread. Harus Must makan sayur pahit. eat the bitter herbs. Itulah yang ditekankan pada Paskah. This is what we need to have in Passover. Menderita karena nama Tuhan. Suffers because of the name of Menderita Jesus. karena ikut Tuhan. Suffering because we follow God. Ini kita sedang dilatih Tuhan. God is training us now. Tuhan sedang melatih saudara dan saya God is training you and me untuk memahami kehendak to Tuhan. understand His will clearly. Bahkan Tuhan izinkan kita And God is allowing us. sepertinya berdiam diri, It's like we are sepertinya terkurung, silenced. We are supaya kehidupan kita so our life memahami to understand kehendak Tuhan His will. yang luar biasa itu, Great will of yang God. begitu dalam itu, Deep will of God. yang begitu dahsyat itu. Great wills of God. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Oleh sebab itu, That is why poin yang ketiga, the third one, syarat untuk makan dalam makanan the Paskah. condition to eat the Passover. Ada syaratnya. There is a condition. Dalam Keluaran pasal yang ke-12, In Exodus chapter 12, we back again Exodus chapter 12. ayat yang ke-11. Now is in verse 11. Dan beginilah kamu memakannya, pinggangmu berikat, kasut pada kakimu dan tongkat di tanganmu. Buru-burulah kamu memakannya. Itulah Paskah bagi Tuhan. This is how you shall eat it. With your waist girded, your shoes on your feet, and your staff in your hand, and you shall eat it in haste. It is the Lord's Passover. Dan poin yang ketiga, The third point, syarat untuk memiliki the condition to have suasana Paskah, the Passover. makan makanan Paskah. You must so eat it. Yang pertama syaratnya, The first one condition, pinggangmu berikat, with your waist girded, kasut pada kakimu, your shoes on your feet, dan tongkat di tangan. and your staff in your hand. Ada 3 instruksi There are 3 instructions kepada bangsa Israel to the people of Israel. tentang cara makan makanan The Paskah. way they eat the Passover meat. Apa instruksi ini? What kind of instructions? Instruksi ini berkaitan dengan untuk melakukan perjalanan. This is instruction that is according to their journey. Karena bangsa Israel Because Israel people, akan keluar dari they Mesir, will get out from Egypt. mereka akan menempuh sebuah They perjalanan. will take a long journey. Mereka harus siap. They must be ready. Yang pertama, So the first one, mereka harus siap meninggalkan Mesir. they must be ready to leave behind Egypt. Kalau saudara sudah memiliki persekutuan dengan If Tuhan, you have the fellowship with God, sudah menyatu dengan Tuhan, you already become one with God. Tuhan sudah rela mati untuk God kita. is die for you. Kita tidak berhenti sampai di situ. So we must not stop there. Kita harus bersedia keluar, We must be ready to get out. berjalan keluar. To have journey, get out. Banyak kali orang Kristen Many Christian nowadays, setelah menerima Paskah, after they receive the Passover, setelah menerima korban after Kristus, they receive the sacrifice of Jesus, setelah lahir baru, after they born again, mereka berhenti, they stop there. tidak melanjutkannya dengan jalan keluar. They don't continue to get out. Umat Tuhan,
People of God, setelah menerima Paskah, after you receive the Passover, harus punya persiapan must be ready untuk keluar dari Mesir. to get out from Egypt. Setelah saudara dalam Yesus, After you are in Jesus, saudara get dari out dunia ini. from this world. Dunia ini bukan tempatmu. This world is not your place. Engkau menompang di sini. You are temporarily this Kita world. sementara waktu We di sini. are temporarily in this Kita world. akan pergi We will go ke tempat kita yang to kekal. our everlasting place. Itulah sorga. That is heaven. Itulah Yerusalem That baru. is New Jerusalem. Kesanalah perjalanan Yes, kita our journey go di dalam Yesus in Kristus. Jesus Christ. Kita harus lanjutkan We must continue perjalanan kita our journey keluar, to get out, keluar dari dunia to ini, get out from this world, keluar dari to get kegelapan, out from the darkness, berjalan menuju sorga. walk to heaven. Oleh sebab itu, That's why syarat mereka their condition untuk makan Paskah to eat the Passover meat ada 3 instruksi. 3 instructions. Yang pertama, First, pinggang berikat. with your waist girded. Pinggang berikat. Your waist is girded. Persiapan kita berjalan, Our preparation for the journey, betul-betul kita kuatkan we are pinggang. strengthened our waist. Maka kita mencatat, That's why the Bible say berikat, pinggangkan the kebenaran. waist of the righteousness. Persiapan kita Our preparation untuk berjalan, to walk, meninggalkan dunia ini. live behind this world. Letakkan kekuatan Put your strength pada kebenaran firman. to the word of God. Itu yang membuat kita bisa kuat That's the one who make us strength dalam menjalani hidup ini. to have the journey in this Dalam life. perjalanan menuju surga, Our journey to heaven. pinggang harus berikat. Our waist will be girded. Kalau pinggang kita tidak berikat, If our waist is not girded, kita tidak kuat we have no power untuk mengangkut beban pun, even to lift up something, untuk berjalan jauh pun. to have a long walk. Kekuatan letak pada pinggang. Our power is in our waist. Berikat, pinggangkan. Waist with the belt. Jangan lapuk. Don't be a waist. Jangan memakai ikat pinggang yang lapuk. Don't use the belt, Tapi pakailah ikat pinggang yang kuat. but put the strong one, not the weak Kekuatan yang one. diletakkan The power that put in you dalam kebenaran. in the righteousness Kalau of God. saudara hidup benar, If you have the righteous life, kalau saudara hidup sesuai dengan kehendak if Tuhan, your life is according to the word of God, itulah kekuatan it's saudara. our power. Apapun gelombang yang mau menenggelamkan, Whatever the storm is coming, Anda akan mampu you are able. dengan memakai alas kaki, By put your shoes on your feet, yaitu betul-betul punya kasut. you are putting your shoes. Kasut Shoes. itu menunjukkan perjalanan hidup. It's talk about the journey of your life also. Berkasutkan kerelaan. The shoes of readiness. Hari-hari ini These days, last days, Tuhan tuntut kita God's want from us memiliki kerelaan to have the will untuk melakukan firman to obey the word tanpa paksaan. without force. Apa saja yang kita lakukan Whatever we'll do harus dengan kerelaan. must be with a willing heart. Baik saudara beribadah di rumah, Even you have a service in your house now, lakukan karena dorongan kerelaan. not put it because you are willing to do that. Jangan karena terpaksa, Not because someone is forced you to tapi do karena that, kerelaan. but because of your willing Saudara heart. menyembah Tuhan, You worship your God. saudara memuji Tuhan, You praise your God. saudara melakukan sesuatu, You are untuk Tuhan. obeying the word. Saudara memberi kepada You Tuhan give to God waktu, time, apapun yang kau miliki, everything that you have. berikan kepada Tuhan Give to God dengan tanda kerelaan. by a willing heart. Kerjakan sesuatu Do everything you can do dengan kerelaan. with a willing heart. Dan Tuhan ingin And God's kita want. memiliki kasut We have a shoes. yang berbicara kerelaan. It's talk about the willing. Kerelaan untuk berjalan, The willing to have the journey. kerelaan untuk tetap setia, The willing to be faithful. melayani, To serve. memenangkan jiwa, To win the souls. memberitakan Injil To proclaim the dalam gospel. situasi In apapun. every situation. Hari-hari ini saudara, In these last days, brothers and sisters, tempat-tempat tertentu, in some special area, di tengah-tengah musibah ini in this pandemic, terjadi kebangunan rohani. many revivals is happening. Banyak orang akhirnya cari Tuhan, Many people now looking for God.
banyak akhirnya bersandar kepada Many Tuhan. people now depends on God. Negara-negara yang kaya, Countries, rich countries, negara-negara yang kuat, wealthy, powerful countries. mereka tidak malu-malu They are not insane anymore. berseru kepada They Tuhan. are shout to their God. Mereka tidak malu-malu They are not insane anymore. berlutut They are bowed down di tengah-tengah in the middle musibah ini. in this pandemic. Mereka berkata, They said, Tuhan, God, selamatkan kami. save us. Kami tidak bisa berbuat banyak We cannot do anything kecuali pertolongan-Mu except your help dari sorga. from heaven. Ini jelas terjadi di tengah-tengah It's dunia. clear happening now in this world. Semua yang terjadi ini Everything what is happening untuk menunjukkan is to show kepada kita to us, apakah kita are we tetap rela still have a will melakukan kehendak Tuhan to do His will di kondisi seperti ini. in this kind of condition? Apa kita rela berdoa, Are we willing to pray? rela memuji Tuhan, Are we willing to praise? rela melayani Are we Tuhan, willing to serve God? rela Are berkorban we willing to give to God sebagai bukti as the proof, syarat kita the conditions untuk berada dalam to suasana have in the Passover time? Dan yang ketiga, And the third one, dengan memegang tongkat di tangan. your staff, your stick in your hand. Ini semua berhubungan dengan perjalanan. This is all is in the journey. Pinggang yang berikat, The waist girded, kasut pada kaki, the shoes on your feet, tongkat pada the tangan. staff, the stick in your hand. Ini adalah modal kita This is what we need untuk menempuh perjalanan to take the journey, supaya kita berhasil. so we will be Ini satu success. pelajaran rohani This bagi is kita. a special spiritual teaching for us. Syarat The untuk conditions makan Paskah to eat the Passover meat adalah berhubungan dengan perjalanan kita. is also talk about our journey. Perjalanan saya dan saudara My journey and your journey semua menuju kota Yerusalem. is go to the New Kita Jerusalem. harus memahami itu. We must understand this. Seperti Abraham memahami. Like Abraham understand it. Semuanya All of this, yang dikerjakannya, what he did, intinya the point is, dia mencari he seek kota yang dibangun, the city that built, yang direncanakan oleh that Tuhan. planned by God himself, Yerusalem sorga. the heavenly New Jerusalem. Inti yang kita cari So what we are seeking, bukan dunia ini, not this world, tapi sorga. but heaven. Tapi untuk mencapai ke But to sana, reach heaven, Tuhan menyediakan God is provide anak domba Paskah. the Passover lamb. Tuhan menyediakan God Paskah is provide the Passover sebagai awal langkah kita as our start beginning journey. sebelum kita keluar dari Mesir. Before we get out from Egypt, Semuanya intinya all these things, the point is, kita harus dibaharui lebih dulu God must renew us melalui first korban Paskah. through the Passover. Saya rindu mengajak seluruh jemaat I want to ask all the church dalam members ibadah Paskah hari in ini. this Passover service this morning. Mari kita bersedia Let us have a willing heart untuk dibaharui oleh to Tuhan. be ready to renew by God. Dan cara Tuhan membaharui And the kita, way of God to renew us, kita diberi kesempatan that God give the opportunity bersekutu to have the fellowship dengan dagingnya, with the meat, dengan roti yang With- tidak beragi, the unleavened dengan bread, sayur pahit. and the bitters Selanjutnya one. And the next one, kita harus bersiap we must be ready berjalan to have the journey, meninggalkan Mesir to get out from Egypt, untuk pergi ke tempat to go to the place yang disediakan Tuhan. that God is preparing for Sekali us. lagi saya katakan, One more time I want to say, perjalanan kita hari ini our journey today sedang menuju tempat is go to the place yang disiapkan Tuhan. that prepared by God Oleh himself. sebab itu, That is why siapkan semua perlengkapan, be ready to use all the tools. miliki semua perlengkapan, Have all the tools, kekuatan, our power, kerelaan, our willing heart, bahkan pengharapan. and our hope. Tongkat adalah berbicara Stick pengharapan. is talk about the hope. Pengharapan saudara tidak boleh kendor. Your hope must be strong. Pengharapan saudara akan makin mantap. Your hope should not be weak. Justru di tengah-tengah musibah, In this kind of di disasters, tengah-tengah keadaan seperti in ini, this kind of Tuhan mau situations, tunjukkan kepada God saudara want to show to you pembelaan Tuhan secara the khusus. protection, special protection from Segala God. hal All things yang saudara perlukan, that what you need, Tuhan mampu menyediakan. God can provide it. Tuhan mampu memberi jalan God is keluar. able to give the way. Tidak ada pintu yang tertutup There is no closed doors bagi orang percaya. for the believers. Bukankah demikian That's what the word of God yang said. dikatakan oleh Tuhan What God said kepada jemaat di Philadelphia to the people, to the church in Philadelphia. dalam Wahyu pasal 3. Revelation chapter 3.
Dalam ayat 8 dikatakan, and verse 8 said, aku tahu segala pekerjaan. I know your works. Lihatlah, Look, aku telah membuka pintu bagi I have set before you an open door yang tidak dapat ditutup oleh seorang which pun. no one can shut. Aku tahu bahwa kekuatanmu tidak For you seberapa, have a little power namun engkau menuruti firman-Ku and have kept my word dan engkau tidak menyangkal and did not namaku. deny my name. Ayat 10, Verse 10. karena engkau menuruti firman-Ku Because you keep my command untuk tekun menantikan to aku, endure, maka aku pun and I also akan melindungi engkau will keep you dari hari pencobaan from the hour of testing, yang akan datang which is to atas come seluruh on dunia the whole world untuk mencobai to test those mereka yang diam di who bumi. dwell on the earth. Tuhan bertanggung jawab God have the untuk responsibility melindungi engkau to keep us pada hari on pencobaan the hour of testing yang akan datang kepada that seluruh will come dunia. to this whole world. Dan saya yakin And I believe sampai hari ini until today, janji Tuhan the promise of tetap God sama, never changed. dahulu Always same Sekarang. today, dan sampai and selama-lamanya. forever and ever. Dan saya yakin And I believe jemaat Tuhan Church of God pasti dibela Tuhan, must be protected by pasti God, diberkati Tuhan. must be depend by God. Sebelum kita menerima perjamuan Before we kudus, receive the Holy Communion, baik saudara yang ada di rumah, brothers and sisters, you are in the Ya, Holy siapkan Hours. hatimu. Prepare yourself. miliki Have persekutuan, the fellowship with God. makan daging, Eat the meat. minum darah, Drink the blood. darah Yesus. The blood of Jesus. Ada kemenangan. There is a victory. Kita bukan saja dibangkitkan We pada are hari not kiamat, resurrected by in the last tapi days, kita bersekutu dengan but we Dia. have the fellowship with Dia Him. memfasilitasi kita. He have the first thing for Dia us. menyediakan yang He prepare terbaik for untuk us kita the new one dalam perjalanan in kita our ini, journey, supaya tidak gagal so we will not be menuju failed sorgawi to enter the heaven yang dijanjikan that Tuhan. promised by God. Kita akhiri sampai di I sini. will finish my preaching this Bapa di time. sorga, Father in kami heaven, bersyukur we are grateful to you suasana Paskah in this Passover time mengingatkan is to kami remind us bahwa semua adalah penggenapan that everything is the fulfillment of your word. Engkau menggenapi You are seluruh fulfilled your word, dan Engkau memberikan kami and kesempatan you give us the opportunity untuk kami makan so we daging, can eat your meat minum darah. and drink your blood. Kami juga diberi And kesempatan we also have the untuk opportunity makan firman yang to murni, eat your pure word, supaya firman-Mu jadi so daging. your word become flesh. Kami juga bersyukur And we are grateful to you. dapat memiliki We have persekutuan the fellowship with you, dengan penderitaan-Mu, with the suffering, bagaikan makan sayur pahit. like eat the bitter herbs. Oh Tuhan Yesus, Oh Lord Jesus, kami juga diinstruksikan and you Tuhan give instructions for untuk us berjalan to walk, keluar get out dari Mesir from Egypt menuju to kehidupan the surga life of heaven, dengan berikat pinggang, by have the waist, dengan memiliki kasut, by have the shoes, dengan memiliki tongkat, by di have the tangan. stick in our hand. Kami yakin We believe kami akan berhasil we are success karena dipersiapkan because Tuhan God prepared for us keluar dari dunia to ini get out from this world menuju kepada kehidupan yang to kekal. have the Oh everlasting life. haleluya, mari kita Oh, makin berdiri, hallelujah. Stand up, please. Stand up, please, wherever you are now. mari kita nyanyikan pujian And we sing this song. tertikam karena dosaku. Praise Mari kita sadari, kita renungkan dan sudah realize about the sacrifice of Jesus. Di dalam karena dosaku
you Jesus. Kami mau Tuhan, we don't want perjalanan hidup kami harus dilanjutkan. We want our journey to be continue. Kami harus tahu dipersiapkan. We want to be ready to be keluar dari Mesir. Get out from Egypt, keluar dari dunia. Get out from this world, menuju kehidupan kekal. To the everlasting life. Mari kita nyanyikan sekali lagi pujian. Let's sing this song one more time. Hallelujah, hallelujah. Aku berikan kehidupan kekal. Thank you, Lord. Disediakan bagi kami. Thank you for your grace. Disediakan bagi kami percaya. Diri kami berdoa. Kami sekali lagi. Let's sing this song one more time. Jemaat Tuhan yang ada di rumah, church members in your house, kita akan segera menerima perjamuan kudus. We will receive the Holy Communion. Saya minta sebentar sambil kita nyanyikan pujian ini, sing this song. Kalau KPN dan Pastor Musin boleh datang ke depan. Hallelujah. Yang dibagi-bagikan, that will given to your people, baik kami yang ada di sini, that we are in this church, yang ada di rumah, and also in the house, biarlah tubuh dan darah, let your flesh and blood benar-benar makanan, really our food, benar-benar minuman, really our drink. Kami bersyukur Tuhan, we have fellowship with you, Lord, dengan tubuh dan darah, with your body and your flesh, dalam itulah kehidupan kami, because that's our life. Berkati kami, bless us Lord, berkati pelayan-pelayan, bless your servants Lord, berkati semua jemaat, bless all your people yang mengadakan persekutuan dan have that fellowship dengan tubuh dan darah, with your blood and flesh. Lalu berikan di rumah, whenever they are now in the altar, the sacrifice of Jesus, the power of Jesus bagi mereka juga, is revealed di tempat dalam nama Yesus. In the name of Jesus, kami siap menerimanya. We are ready to receive it. Hallelujah, hallelujah, amen, amen. Silakan duduk saudara. Have a seat please. Apa aja kasih, apa kasih. And see to Jesus yang merelakan tubuhnya that already gave untuk his flesh dipecah-pecahkan to be given to us dan merelakan darahnya and given his blood untuk ditumpahkan. to be spread for us. Mari kita dengar firman Tuhan Let's hear the word of God. dalam 1 Korintus 11 1 Corinthians chapter ayat 11 23. 23. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu For I received from the Lord telah aku terima dari Tuhan, that which I also delivered to yaitu you, bahwa Tuhan Yesus that the Lord pada Jesus malam waktu on ia the diserahkan night in which he was betrayed mengambil roti, took the bread. dan sesudah itu When ia mengucap syukur he had given atasnya, thanks, ia he memecah-mecahkannya broke it dan
dan berkata, and said, inilah tubuhku this is my body, yang diserahkan bagi kamu. which is did for you. Berbuatlah ini Do this menjadi peringatan in akan aku. memory of me. Percakap saudara akan tubuh Yesus? Do you believe this is the flesh of Jesus? Amen. Amen. Dalam nama Yesus kita In the makan name tubuh. of Jesus we eat this. Oh, haleluya. Hallelujah. Angkat cawan saudara. If up the cup Kita dengarkan firman Tuhan. and we hear the word of God. Ayat 25. Verse 25. Demikian juga In the same yang way, mengambil cawan sesudah he makan, also took the cup lalu berkata, and saying, cawan ini his cup adalah perjanjian baru is the new covenant yang dimateraikan in oleh my darahku. blood. Perbuatlah ini Do this setiap kali kamu as minumnya often you as drink menjadi peringatan in memory of akan me. aku. Percayakah saudara akan Do dari you Yesus? believe this is the blood of Jesus? Amin. Amen. Dalam nama Yesus kita In the minumkan. name of Jesus we drink. Oh, terima kasih Tuhan. Oh, thank you, Jesus. Tidak ada kata-kata yang There is no terindah other words kecuali kami bersyukur. and we give thanks to you. Kami menyembah Tuhan. We worship you, Lord. Ya Rabba Shikara, Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana. kami bangga Tuhan. Jesus, we are so proud, Punya Lord, Yesus Kristus, to have Jesus. punya gembala yang baik, We have a good shepherd for us. Tuhan yang setia, A faithful God yang mengorbankan diri who gives your life agar kami tidak bingung. so we will not be perished. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Kami bersyukur. We give thanks to Kami you. boleh menyatu You can be with you dengan tubuh dan darah. with your blood and your flesh. Di dalamnya ada kehidupan If there is a life terpelihara, protected by you, sempurna, perfect sampai Yesus datang. until you are coming. Inilah kami Tuhan. This is your people. Kami menikmati We enjoy tubuh dan darahmu. your flesh and your blood. Kami menikmati persekutuan We dengan enjoy the Engkau. fellowship with you. Itulah kemenangan This kami is our victory. pada Paskah ini. In this Passover, Sebelum Tuhan, before the blood, kami lagi menjalan. it will be mine. Kamu sudah diperlengkapi Tuhan You already protected us dengan pembelaan, with your protection, kemurahan-Mu. with your mercy. Inilah kami Tuhan. This is your people, Dengan Lord. segala kerendahan hati, With all humble heart, kami bersyukur we are give thanks buat tubuh dan darah for your blood and yang your blood menyatukan kami that unity us dengan Engkau, with you, dengan pribadi-Mu. with yourself. Dan kami yakin And we believe dimanapun umat-Mu berada, wherever your people ketika are, mereka mendengar when they firman hear your word dan menerima perjamuan and kudus, they receive the Holy kami yakin we believe Engkau mengingatkan kami we are semua remind us bahwa together Kristus that Christ ada di tengah-tengah is kami. in our midst. Terima kasih Bapa. Thank you, Father. Engkau telah mati bagi You kami. died for us. Engkau telah diremukkan bagi kami. Cross for us. Darahmu telah Your tertumpah. blood is spread. Dan kami terlalu yakin We are believing. oleh bilur-bilur Your stripes. kami sembuh. We are healed. Umat Tuhan, Your people. dimanapun mereka berada, Wherever you are now. sembuhkan mereka, Heal them now. jamah mereka, Touch them now. berkati mereka. Bless them, O Lord. Umat-Mu Tuhan, Your people, Lord, yang tidak bisa bersama dengan that kami, cannot come together in this church. dimanapun mereka berada, Wherever they are now. baik di Batam, In Batam City. baik di Tanjung Uban, In Tanjung City. baik di Medan, In Medan City. baik di Riau, In Rio Province. semua tempat In all places. yang Hamba-Mu tidak dapat I sebutkan, cannot name names of them. baik di bangsa-bangsa, Other countries. Tuhan tolong mereka. Help them, Lord. Engkau sudah menyelamatkan, You save us, Lord. dan Kau lanjutkan pembelaan And you will continue your protections. pada hari raya Paskah ini. In this Passover, Hamba berdoa secara I pray khusus, especially, Tuhanlah keselamatan, God is our Tuhanlah salvation. kekuatan, God is our strength. Tuhanlah yang menyediakan, God is the provider. memberkati, To bless us. memberi jalan To keluar give the way for untuk us. seluruh kehidupan All kami. of your people lives. Berkati bangsa kami Bless Indonesia, our nation Indonesia. berkati kota Batam, Bless the Batam City. provinsi Kepri, The province of Kepri. berkati presiden kami, Bless our president. wakil presiden, Vice President. para menteri, And all para cabinets. pejabat tinggi And di all the negara, governors. And dan pemerintah daerah, the dari leaders of mulai governments. gubernur, From the government. bupati,
wali kota, and all sampai kepada kecamatan dan desa, the lowest RT RW berada dalam pembelaan is Tuhan. in your protection. Terima kasih Tuhan. Thank you, Jesus. Berikan kami hikmat, Give us your wisdom bersatu hati, to have unity, mengatasi semua to persoalan solve ini. all these problems. Bersama dengan Tuhan, Together with you, kami bisa, we can do it. kami mampu, We able. karena Tuhan Because of the ada di tengah-tengah in kami. our midst. Selamatkan negeri kami Save our Indonesia. country, Indonesia. Tolong semuanya. Help this country, Lord. Di semua daerah, All area. terima kasih Tuhan. Thank you, Jesus. Kami yakin We believe akan berakhir this will be tepat end seperti waktunya in your Tuhan. time, Dan kami bisa kembali and we can have berkumpul together, bersama-sama, have worship together, memuji, to memuliakan. worship you, Lord. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Sebelum kami tinggalkan Before we leave this tempat place, ini, kiranya Tuhan memberkati. may God will bless us. Saudara-saudaraku yang Brothers kekasih, and sisters, terimalah berkat Paskah, receive the blessings of kasih our karunia the grace dari Tuhan Yesus of Kristus, our Jesus Christ, Bapa Surgawi, our Heavenly Father, penyertaan dari kuasa Roh Kudus, and the protection from the Holy menyertai saya Spirit dan saudara will always be with you sekarang and me dan sampai and selama-lamanya. forever and ever. Selamat Hari Raya Paskah. Passover, Salam sejahtera buat peace kita be semua. with you. Sekali lagi pengumuman kita, Our announcement: tetap kita jaga kesehatan. have healthy body. Jangan lupa cuci tangan, Don't forget wash your jangan hands. lupa pakai masker, Use your masker jangan lupa menjaga jarak, and have distance. dan jangan banyak keluar rumah. And don't go out too much. Tuhan memberkati. God bless you all. Sampai jumpa. See you next time. Haleluya. Hallelujah. Amen. Siapa aja itu nonton secara langsung tuh? Siapa? Siapa